じゃあ、後半スタートさせていただきます。よろしくお願いします。Okay, let's get started. Everybody ready to roll? 準備はいいですか? First, I'll tell you a story about something that happened in Glendale. It's very interesting. はじめにグレンデールでちょっと起こったお話について話したいと思います。I was looking for the statue, and I didn't quite know where it was. It's near the library in Glendale. スタチューをグレンデールでの慰安婦像を探していたんですけど、どこに行っていいか分からなかったんですね。And since I had just come in from Thailand, my phone did not work in California. タイから到着したばっかりで、私のスマートフォンが全然機能しませんでした。In the old days, I would carry a map, but these days we carry an iPhone, right? かつては地図を持ってたんですけど、今はもうスマートフォンですからね。So I was only about maybe 125 meters away from the statue, but I could not find it. そこで私グレンデールでその像を探していたときに一瞬分からなくなったんですけど、実は言うと100メートルから120メートルぐらいの近くの場所にいたんです。This is very interesting. So there was two well-dressed gentlemen there. They were getting into a very nice car. そしたらその周辺で2人身なりのいい男性を見つけました。And I asked, "Where's the Comfort Women statue?" I said, "Excuse me, do you know where the Comfort Women statue is?" 彼らに慰安婦像がどこにあるか知っていますかと尋ねました。They had no idea what I was talking about. 彼らは私が何言ってるかさっぱり分かりませんでした。I said, "Are you from Glendale?" And they said, "Yes." I said, "Were you born here all your life?" They said, "Yes." Both of them said they'd been there all their life. だから私彼らにあなたグレンデールの人ですかとかグレンデールの生まれですかとかいろんな質問をしました。And then one said, "What's Comfort Women?" で彼らが言ったことは何ですか慰安婦っていうのは。I was actually a little shocked that they hadn't heard of Comfort Women. I said, "Well, never mind." 私はその質問を受けてちょっとショックを受けましたね。だからもういいですよっつってそれで他に進みました。But then they actually found it on their phone. それで結局彼らが一人が持っていたスマートフォンで慰安婦像の場所が確認できました。And they showed me where it was. Well, that was very interesting because here's two guys from Glendale that don't even know about the statue that everybody in Japan knows about. グレンデール出身のこの2人さえ慰安婦像のありかを知らなかったので、日本の人たちは皆さん知っているということです。I was shaking my head too. I was just stunned. But those are the kinds of things you can only learn by actually going someplace. こういったことっていうのは実際に現場に足を運ばないと分からないことですよね。That even local people might not know about it. And I want to say one other thing before going into the back to the IWG, which is going to become even more interesting here. ちょっとお話ししたいIWG の報告書もっと面白くなるんですけど、その前にちょっとお話ししたいと思います。You've probably heard about the McGraw-Hill textbook issue recently. 皆さん最近起こっているアメリカのマクローヒル社によるアメリカの教科書についてご存知ですよね。Prime Minister Abe has actually even mentioned that, I believe. 総理も国会で言及しました。Let's see if this mic. Oh, good. Now I don't have to hold this thing anymore. All right. Am I good for your cameras? Good. カメラちゃんと映ってますか? One thing that you need to understand about the United States and textbooks is that we fight a lot about textbooks, and I think Japanese also fight a lot about textbooks. 皆さん理解していただきたいのは、アメリカでも教科書論争というのがあります。日本でもあるそうですよね。And we fight about what's going to be taught in schools. 我々は何が学校授業で教えられるかについていつも戦っております。Every country seems to do this. どの国も同じようなことをやっているようなもんです。And don't feel bad. Israel was recently erased off the map in a textbook. 驚かないでください。イスラエルが最近地図から消されました。Did you see that in the news? They actually took Israel off the map. 実際にイスラエルを地図から削除しちゃったんですね。That was for some country in the Middle East, and Israelis, obviously were very upset. これは明らかに中東のどっかの国がやったようなことで、イスラエルはもう明らかにこれについて本当にアップセットしてました。So we've had these issues many times before. Now of course there's an issue about the East Sea versus the Japan Sea. There's also been issues about whether or not to call the
Arabian Gulf or the Persian Gulf. These issues happen all over the world. 今までもこういう話はありまして、例えば東シナ海の話とか南シナ海の話とか、ペルシャ湾とかそういう話は常にある話なんです。The third biggest terrorist strike in the United States occurred in 1927. Terrorist. Yeah. アメリカで1927年にある大きなテロの事件がありました。It happened in a place called Bath, Michigan. それはミシガン州のバースというところでありました。An American man who was clearly a little bit crazy. アメリカ人の男性、ちょっと頭の弱い人だったかもしれませんけども、そういう人がいました。Was angry about some school issues. One of those was taxes, another was what was being taught in school. その人は、アメリカのクラスで学校で何を教えられるかについて、ちょっと怒りを持っていました。So he blew up the school. He blew up the entire school. それでその結果学校を爆発したんですね。Yeah, he spent months, I think it was 6 months, it's been a while since I've read the archives, but hiding dynamite under the school. 彼は6ヶ月にわたってダイナマイトを学校に隠していたそうです。And then he blew them up. So these issues in the United States have been going on for a long time. And usually it doesn't result in terrorism, but we fight about textbooks constantly. Normally it's about something else, like should we talk about God in school? そういうテキスト教科書をめぐる問題っていうのはアメリカに常にあるんですけど、なかなかそういうふうに学校を実際に爆破するケースは稀です。ただそういうふうにいつもあるんですけれども、日本は特に進化論とかアメリカでは進化論とかそれについてはよく議論が行われています。And some people still think that it's wrong to actually acknowledge that dinosaurs existed. That's America. I mean, a small part of it. アメリカでは恐竜についてそれを認めることさえ拒んでいるような人たちがいます。わずかですけれどもね。So I mean, these issues are ongoing, and so we're always fighting whether or not we should talk about, Israel's right to exist in schools or those sorts of things. These issues come up constantly. This year, one happens to be comfort women. こういうふうに今言ったような例とか、例えばイスラエルに実決権があるとかそういう話というのはしょっちゅう行われているんですけど、たまたま今年に限っては、慰安婦問題だったということです。But when you put this in the broader context, I know the comfort women issue looks very big, with the McGraw-Hill textbook, but when you put it into the broader context, it's actually a very tiny thing in the United States. この教科書で慰安婦問題騒がれてますけど、これはもっと大きな文脈、時代背景とか、いろんな経緯からして見ると、慰安婦問題についてというものは極めてちっちゃな話なんですね。It's almost background noise. もうほとんど後ろで聞こえる音のようなものです。And so it might look like Americans are constantly just saying something bad about Japan, but believe me, that's not true. アメリカ人がいつも日本の悪口を言っているようですけども、それは必ずしも事実ではありません。Unless they're Korean Americans. その人は韓国系アメリカ人でない限りは。And then, of course, you might have some issues. 皆さん明らかに問題がある人たちですよね。It's interesting that the real revisionists are the ones who are calling the people who know that this is fake. They're calling you revisionists. The real revisionists are the ones that made up this fiction to begin with. 本当のその歴史修正主義者というのは皆さんのことを歴史修正主義者と呼んでいる人たちであります。Back to IWG, and again, the history of the IWG is as interesting as the IWG report itself. 先ほど休憩取る前のところにまた戻りますけれども、IWG の歴史というものは IWG 自体そのものと同様に興味深いものがあります。And the annex is also fascinating. その付属文書もなかなか面白いです。So you see here in the meeting in 2003, March 2003, Global Alliance is mentioned again. These are minutes of a meeting that deal with IWG, creating the IWG. 2003年の3月の、ある会議での話のことなんですけれども、ここでも抗日連合のことが研究されています。So you can see that they anticipate, it says right here, tremendous disappointment
over the relatively few classified documents on the Asian front that have been located. そこにありますけど、彼らの方から、こちらのIWG の関係者の方から落胆が表明されたとありますね。And specifically, they're talking about Global Alliance will be disappointed. Well, who cares what Global Alliance thinks? 彼ら言ってるのは、要するに抗日連合ががっかりするだろうということを言ってるんですけど、一体抗日連合ががっかりしようと誰が関係あるんだって話ですよ。Obviously, the people doing this report cared because Global Alliance was constantly there. And I believe that, and I believe others here will believe the same, that many people actually believe that there was a sex slave trade going on. They're true believers. They're wrong, but they're not lying. They're just wrong. ここのIWG の報告を関係者の人たちは、明らかに抗日連合に対して、配慮をしていたんですね。ただアメリカではですね、実際に多くの人たちが慰安婦のことを信じています。彼らは別に嘘をついているだけで、本当に信じているんですよね。This is an interesting line for those who can read English. Many activists within the Global Alliance and the Asian American community had assumed that through IWG efforts, a large number of documents would be found, but such has not been the case. 抗日連合のメンバーや多くのアジア系アメリカ人の中では、このIWG 報告書によって何らかの慰安婦の証拠が見つかると期待していましたが、そうなりませんでした。The next sentence is also extremely interesting. Many of these interested citizens lack a sense of closure and are concerned about a cover-up and lack of high-level interest in the Asian theater. その中で次のセンテンスがなかなか面白いんですけれども、多くの市民が、やっぱりこれを、これによって問題を終わらせることができないということで、他に、I'll just summarize it. That they were. A lot of people seem to think that there may have been a cover-up. That's why. これでもしかして隠蔽工作があったんじゃないかというふうに思っているんです。And there's a lack of interest, right? This is important. その人interest, lack of interest. By the high levels in Washington, they're doing this report. 要するにワシントンの方で、ワシントンというかホワイトハウスとかアメリカの政府の方でもあまりこれに対しての関心がないというのもありました。Now, check out the date on this report and remember what was going on in that year. この年に何が起こったのかを見てください。The United States was at war. We were in war in Afghanistan and Iraq, and in fact, in many other places. この年、アメリカはアフガニスタンやイラクなどでの戦争を続けていました。Actually, we're usually at war somewhere. 実際にアメリカはいつもどこかで戦争に関与しているんですけど。But this was a particularly obviously big one. この年は特に大変な年でした。And so they're worried about lack of high-level interest while we've got a war unfolding. The last thing that anybody cares about was the IWG report, our global alliance. 明らかにアメリカのワシントン周辺ではこれにこの IWG 報告に関する関心はありませんでした。例えばIWG の報告書、さっきも言いましたけど、同時に抗日連合に対してもそんなに関心を払っていませんでした。I mean, we were concerned more about Taliban and Al Qaeda, of course. 私たちはもっとタリバンとかアルカイダについて懸念を持っていましたから。But here are these guys thinking that they're at the center of the universe and that Washington should stop what they're doing to help the Chinese and Koreans sue Japan. ところが一方でここで文書に明記されている人たちはこの問題こそが世界の中心であるという感じで中国と韓国と一緒に調査を進めていました。And this slide just continues with that. And for those who photographed it, you can read it later. ここにもまだいろいろとそれに関する言及をスライドで、記してありますので、写真撮りたい方はどうぞ。And here's another meeting in 2004. もう一つの会議が2004年の時に行われました。
And here again, we see they're talking about including the fact that a relatively small number of documents relating to Japanese war crimes remain classified at the beginning of the IWG. ここにも書かれているんですけど、日本の戦争犯罪に関して比較的少ない、分量の、ものが発見されました。Most of the records, as we know, had already been declassified before the IWG. 多くの文書はすでに IWG の取り組みの前に開示されていたものです。And again, we get nothing, nothing, nothing every step of the way. また繰り返しますけど、またなんですけれども、何も見つかりませんでした。So the only thing that they can think of is that it's a cover-up. Well, we didn't cover up for the Nazis, did we? だから結局この関係者たち、抗日連合とかそういう人たちは、これは隠蔽があったのだろうと。でも、ナチス・ドイツについては隠蔽してません。And so, obviously, there's everywhere we look, we're finding nothing. 明らかに見て分かるように、すべていろんなところを見ても何もないんです。Oh, this is an interesting gentleman, Mr. Daking Yang. I think we'll just skip this one because we're going to be running low on time. 時間が長引いてしまっているので、ちょっと割愛します。But again, actually, this one, I do need to mention this. これについては言及しなきゃいけません。And here we go. One of the things that they've done in the IWG, when they couldn't find anything, or in other reports as well, they would mention other places to look, such as books. IWG の報告書では結局慰安問題何も見つからなかったんですけど、他の文献を参照してくださいみたいなことを言ってるんですね。Yeah, I mean, you're educated people, that's why you're laughing, but a lot of people don't laugh. They say, okay, that's normal. 皆さんのように学のある人だったら笑うんでしょうけれども、何も知らない人はもうそれは当然だよねって思うんです。Why would the National Archives care what Iris Chong has to say? They should be going through, she should be in their archives. なんで国立公文書館がアイリス・チャンの話について関心があるんでしょうか。You know, it just goes on and on. You can't make this stuff up. こんな状態なんですよ、すべてが。As you can see, they mentioned George Hicks as well. ジョージ・ヒックスについても言及されています。And so, actually, inside the IWG, and I want to say it at least 2 or 3 more times. I hope somebody will translate this to English. The IWG. I'm sorry, Japanese. I hope somebody will translate the IWG. 誰かこの報告書を日本語に訳すのを本当に期待してます。I might say that a couple more times, so please don't get angry. 何度も言うでしょうけれども、怒らないでください。It needs to be translated and turned over to the army of housewives. Let them analyze it. Let them come to their own conclusions. You'll see. これ翻訳されて、自衛隊または主婦の手に渡るべきだと思います。And one thing that you'll see early in the report, it may be page 26, I'm not sure, but they actually mention what they're looking for. They're looking for Nazi war crimes. They're looking. I'll let you translate. 報告書の早い段階でですね、彼らは一体どういう何を調べたがっているのかということについて明記してあります。They're looking for comfort women issues. 彼らは明らかに慰安婦について何かを探そうとしていました。They're looking for evidence about Nanjing. あと南京の証拠ですね。And they specifically mention Iris Chong. 特にアイリスちゃんの名前を明記しています。And they're looking for evidence regarding Unit 731. それから731部隊についても調べています。All again, and every one of these holes where we go fishing, we're not catching fish. That's me saying that. 釣りに言葉ですけど、釣りに行ってるんですけど、魚は全く釣れてないという状況です。So, but they actually mentioned that. That's very important to always point out that they specifically say they were looking for this because many people say that they were not. And then the next thing they say was that the documents were not cataloged. They were cataloged. 彼らはちゃんと明確な目的意識を持ってこれをやっていました。で、それが彼らは何もIWG の報告書をまとめてた人たちは何もしなかったじゃないかと言われるんですけど、彼らは明らかにこれを深く読み込んで、いろいろと分類項目別に分類していました。
This is a repeat of something I've said, but it's important. The allegations arose that the U.S. government engaged in a cover-up. でここでまたその言われなき中傷が起こってくるんですけれども、アメリカ政府が何か隠蔽工作をしていた。In order to conceal incriminating documents pertaining to war crimes, in order not to embarrass the Japanese government. 日本政府を恥ずかしめないために何かを隠したんだろうというものですね。Everybody here knows that the United States government has not made many efforts not to embarrass the Japanese government. 皆さん知ってるけど、アメリカが日本を恥ずかしくさせないようにいろいろと努力していることは知っていますね。And as an American, I apologize. すいません、アメリカ人です。It's pretty amazing. I see it in Thailand too. This is not just Japan. We do it to other countries too. I don't see how we have any friends left. What's that? Oh. Okay. And you can see again exhaustive searches by several agencies for classified materials conducted independently of outside political interference. 政治の影響力の及ばないところで取り組みがされたということが書かれてあります。Okay, so independently of outside political interference of any sort, followed the guidelines imposed by the IWG. They found no evidence to support such assertions of a cover-up. 結局独立してこの取り組みが行われたとか、政治的影響を受けないということが書かれているということから、これは明らかに政治的影響力を受けておりません。隠蔽は行われていないということです。We know that there were some issues down in Indonesia, right? And those were found in the Dutch survey, which were an anomaly. There's one thing, to have some soldiers commit crimes here and there. That's always going to happen. Every army is going to do that. インドネシアでのケースについては皆さんご存知だと思います。元慰安婦の人が、ちゃんとそれは軍に自分で問題提起し、それでそれに関わった軍人が処分されましたよね。But it clearly was not systematic. 明らかにこれは組織的に行われたものでないということは明らかです。I recently read that the United States had basically raped its way across Iraq and Afghanistan. 最近読んだものですけど、米兵がイラクとかアフガニスタンの女性をレイプしたというものです。I spent 4 years in the wars, and I only heard about one rape, and it was real. It actually happened. 私は4年間従軍記者を務めておりましたけど、その間でレイプを聞いたケースというのはただ1件でした。それは本物でした。They do happen, but they weren't as common as a lot of people make out. But when somebody makes the accusation, many people instantly believe it, that the United States is out there raping, which they're not doing. 確かにこういうことは、起こりはしますけど、でも実際のケースとしては少ないです。でも人々は聞いたらそれを信じちゃうんですね。Although we do have actually sexual assault problems within the military, which are pretty serious. 実際に今、米軍では性的暴力の問題がかなり深刻化しております。Now, I think everybody here knows why the Japanese government set up the Yanfu stations. 皆さんはなんで日本政府が慰安所を作ったかご存知ですよね。To reduce problems with the local population. You are dealing with young men here. その現地の男性とかとの問題をなるべく削減するということです。To reduce venereal diseases. あとは性病ですね。性病予防ですね。And espionage. あとはスパイ行為です。スパイ行為の予防ですね。And rest assured, the first people to get recruited are prostitutes. あとはその慰安婦として、その連れてこられる女性というのは、最初にはちゃんと売春婦という感じでやっていました。For instance, we were recruiting Iraqi prostitutes as spies. It's normal. 我々はイラク人の売春婦をスパイとして使っていました。それは普通です。
So, I mean, it's actually smart in this context, and as we know, it was not illegal back then. 確かにこのやり方っていうのは明らかに賢いですね。で、当時はそれは違法なものではありませんでした。And so that's something that's important to point out always, that the context of the time was different than now. いつも大事なことは、その当時の時代背景というものがいろいろと変わるということです。The USA actually ran a similar system in Honolulu on Hotel Street. アメリカ合衆国は実際にホノルルで似たようなシステムを運営していました。One of our illustrious commanders, Colonel David Hackworth, actually did similar in Vietnam, which didn't make a lot of people happy, but he did it. ベトナム戦争時代にはその幹部が実際にそういうことをベトナムでやりました。それは多くのアメリカ人を不快にさせるものでありましたが。And anybody who's been in the military, or at least the U.S. military, knows that if you open a base up, prostitutes come. You practically have to put guards on the base to keep them off the base. アメリカ軍に関係したもの人でしたら誰でもしていることですけれども、慰安婦たちは売春婦たちがいるということで、売春婦たちはそのベースが開いたらそこに自分たちでやってくるということです。だからガードをつけてその売春婦たちを避けるようにしなければいけませんでした。So we know that actually some coercion definitely occurred. We know that. I think everybody here knows that. But it wasn't widespread. とはいえ、ある程度の強制というものはあったとは思います。それは皆さんご存知でしょう。でもそれは広範にわたるものではありませんでした。One of the things that's interesting about the IWG, for instance, the Koreans reported it, and you saw the talk from the Crown Prince, 2 days ago now? And you saw immediately how that was reinterpreted right in front of everybody, right? I mean, it was immediately misinterpreted like it's some friction between him and Abe. And that's right in front of everybody right now. IWC のこととも関係するというかあれなんですけれども、皇太子様の発言についてそれを安倍さんと違うことを言っているみたいなことで実際に韓国メディアがいろいろ報じましたよね。こういうふうに皆さんの今瞬間でこのようなことが行われているんです。So, for instance, at least one Korean newspaper did mention the IWG and immediately twisted it as if there's evidence and proof. When we know, anybody who's actually read it, that it's quite the opposite. 結局IWG に関しても韓国の新聞がこの皇太子様の発言を報じるときにですね、IWG についてもこんなに慰安婦の証拠がありましたみたいなことを書いているんですけど、実際に読んだものとしては何もないというのは分かっています。This is interesting. More recent State Department records released by the IWG contain a collection of news clippings. なかなか興味深いものが一つありましてですね、アメリカの国務省が最近この IWG に関して、一部の報道を公開しています。A collection of news clippings and press summaries from the 1980s and 90s. これは1980年代、90年代の報道の記事ですね。And some of these are discussing compensation claims by groups representing former victims of Japanese enforced prostitution. その中に記事があった中では、元慰安婦という女性たちによる買収請求の話がありました。買収請求の話がありました。They're so sloppy and desperate for evidence that they actually cite newspaper clippings. We see what's happening with Asahi. 結局当局としても何か証拠が欲しかったんですよね。ここに朝日新聞の記事があります。How many people here are suing Asahi? このうちで朝日提訴原告になっている人何人いますか？皆さんですか？ So, I mean, there you go. So let's take clippings from Asahi and use those as evidence. I mean, this is the kind of, they're really reaching low when they do these, mentioning these books that are suspect to begin with, news clippings. 結局証拠としてその採用した文献というのが朝日の記事とかだったりするわけです。This is why I became an independent writer to begin with, because I didn't trust them. And here they go again.
だから私、さっきも言いましたけれど、だから私は独立した記者になった、ジャーナリストになった理由なんです。誰も結局信用できませんから。Amazing. Actually, we're getting close to the end here. The 731 is I think everybody here has heard of Unit 731. 皆さん一部隊についてご存知ですよね。There's similar dramas unfolding there. これについてもいろいろと起こっています。If you want to photograph this, I'll go back to them. 写真で収めたければゆっくりしますよ。Some of these annexes actually, you know, the history of the IWG is really interesting. この書にある中でIWG の歴史についてちょっと研究してあります。Because you see, you know, for instance, Global Alliance all over it. They're mentioned in the meetings minutes. グローバル抗日連合についての研究がいろんなところにあります。And then the IWG report, the final report in 2007, is its own fascinating story where we apologize to Global Alliance. 2007年の IWG の最終報告書には抗日連合への謝罪が明記されています。And then the annexes also are very interesting. 文書も同様に興味深いものがあります。And so, to try to get your arms around the IWG report, you really have to study all three areas: the history, the report itself, and the annexes. 本当にその IWG について読み込みたいと思うんでしたら3つの文書ですね。3つの分野、歴史とその報告書自体、それからその付属文書について目を通すことをお勧めします。I want to mention one other thing about Global Alliance. When we went to Glendale, we met with Dr. Mira. Many of you probably know who he is. He's filed several lawsuits. And we're talking with Dr. Mira, and he mentioned, did I let you translate? 抗日連合についてちょっとお話します。グレンデールに行った際にメラ光一氏、グレンデール訴訟の原告の一人ですねとお話ししました。So we were talking about the lawsuit, and he mentioned that Global Alliance had filed an amicus. そのメラ氏の訴訟について話していたところなんですけれども、抗日連合が反論文書を提出したということを伺いました。The lawyers here will know what an amicus curiae is, but maybe some other people don't. 弁護士ならこのアミカスという反論文書について知っていると思いますけど、多くの人は知らないんじゃないでしょうか。An amicus is something, it's a friend of the court document. アミカスというのは法廷の公式な文書の一つであります。Basically, outside supposedly disinterested third parties can write to the court and explain their expertise on a subject. 本来であるならば、中立的な立場の団体、人なりが裁判所に提出できる文書です。And I found it stunning that inside of Dr. Mira's files was that amicus from Global Alliance. These guys don't miss anything. 私が驚いたのはメラ先生のその訴訟のいろいろ分厚いファイルの中にアミカス、その反論文書、それは抗日連合からのものだったんですけど、それがあったということです。And so I asked him for a copy of the amicus, which I read. だからコピーをさせてくださいとお願いしました。And I can assure you it was also very exciting. なんか面白いですよ、これも。Actually, it was very well written. とてもよく書けています。And very persuasive. なかなか説得力もあります。So if you came into this not knowing the topic, I think if you read the amicus, you would leave going, yeah, these guys probably got a point, that there really were sex slaves. もしかしてビアフについて何も予備知識を持たない人がこのアミカスという文章を読んだら、絶対にこれは性奴隷というものがあったんだろうというふうに信じると思います。Because most of the amicus was actually truth. They used mostly truth, and then they put in that 10% of false information.
大体アリカスというこの文書の形態は90% が本当なんですね。And they're really good writers as well. Those attorneys must have cost a lot. 本当によく書けていて、かなり大金を払って弁護士を取ったんでしょう。We only have 8 minutes, so I might have to push through. I think probably everybody here has read Report 49. 皆さんアメリカがまとめた見るまでの慰安婦の調査報告書をご存知ですよね。That's a perfect example of looking for prostitutes to use as spies or for information. あれは完璧な例です。というのは慰安婦をスパイとして使うという意味ですね。And then, of course, the Dutch survey is another important document. オランダの召使いの話というのも実はあるんです。Let's see. I want to mention one thing that I've noticed. Now, that's all that we can go through tonight. We're almost at the end. Sorry. 今、オランダの召使いの話と言います。申し訳ありません。オランダの公式文書の話です。One thing that I've noticed that's making it difficult to bring the truth to bear on this issue there's one severe difficulty in bringing the truth out on this issue. 一つ最も難しいこの問題のその真実をハイライトするのが難しいこととして申し上げておきたいことがあります。This is a global fight. It's happening in many places. It's happening in Germany. これは地球規模の戦いなんですね。ドイツでも起こっています。Netherlands and France and Australia, obviously in the United States. オランダやフランスとあと確実にアメリカですね。And in many of the places, the Korean and Chinese influence, especially Chinese, can be very large. 韓国系、中国系の影響力はとても強いです。特に中国系はそうです。And there's a fight going on in Australia that sounds very similar to the fight in California. They're almost mirrors from what I've been able to derive. オーストラリアでもこういう戦いが起こっています。すみません、さっきフランスと言いましたけど、それはオーストラリアの間違いでした。And the local politics are very important because often the Chinese and Koreans have larger voting bases. 地元の政治というのがとても重要になってきます。というのも、そこは大量で代表ですからね。So they've got that political clout. The fight that's unfolding in Australia is particularly interesting. I'm going to go down there and check that one out as well. オーストラリアでもそういう戦争に絡む意味でこの問題がいろいろとハイライトされています。私実際にもうすぐオーストラリアに行ってそのことについて調べようと思っています。But one thing that needs to be addressed is infighting. 一つ分かっておくべきなのは、実際にその内紛ということですね。内輪の目ですか。The people who are trying to get the truth out about this matter are outnumbered. Outnumbered. これについての、問題をちゃんとハイライトし、事実を伝えようという人の数の方が、To get the truth out about this matter are outnumbered. They're very outnumbered by the people who are trying to use the issue for political reasons. Yeah, the people that are trying to use it to outnumber, for instance, Japanese. だからこの問題を利用しようという人の方が実際に真実を伝えようとする人よりも多いんです。And so that's very important. They've got more numbers, they've got more votes, and they've got more money. They've got more in every way. 結局そういう人たち、真実を伝えたい方ではなく利用しようとしている人たちの方が数で勝るし、有権者数ということでも勝るし、金でも勝る、要するに全ての側面において勝っているんです。And they've had a head start. また彼らは少しスタートで我々よりも
一歩先に行きますね。And so what's very important is, and I see this happening, it's actually affecting my ability to research, is infighting among Japanese. 一つ言っておきたいんですけど、私のこのリサーチにおいても、その内輪もめというのが私のその調査に、悪影響を及ぼしています。This fight can be won. The Chinese who are telling these lies are vulnerable in various ways. They're vulnerable. The Chinese who are running this information operation. 情報操作をしている中国人側というのは自分たちが弱い立場にあるということを主張しています。One is that practically nobody trusts the Chinese government. 一つに言えることは誰も中国の言うことを信用していないということです。Unless they're talking bad about Japan. 日本のことを悪く言っていない限りはですね。Which is very weird. 日本のことを悪く言わないというのはちょっとおかしいんじゃないっていうふうに思われるからです。And so that is a vulnerability. We all know that nobody trusts the Chinese people. Even Chinese people usually don't seem to trust it. 明らかな誰も中国のことを信用していません。中国人でさえもそうです。And so once we point these things out, that this is an information operation, once it's laid out to people, then you can start to see it. But not until somebody, like for instance, I knew about a lot of the issues, but I didn't realize the pattern until somebody showed it to me. And then I started to study myself, and I said, yeah, that's true. I see the pattern. It's very obvious that it's actually true. That they're using this as an information operation. 誰もそのことについて言及しませんけれども、この情報操作をやっているということを気づけば、それは明らかにそうだということが分かるわけです。私も今回の慰安婦問題を通じてですね、いろんなパターンを見ましたけど、それは誰かに指摘するまでそれは分かりませんでした。And so the IWG is just one small part of this. We could go on for days and days and days. IWG というのはこの壮大なその情報操作の中の一つのピースで、これについて私は何日も話すことができるほどです。But I just wanted to mention that the infighting thing is very damaging. ちゃんとここで明確にしておきたいのは、内輪もめというのは極めてダメージの大きい話です。And with that, I would like to conclude, and I really appreciate everyone coming tonight. ここで講演を終わりますけれども、皆さん今晩お越しいただきありがとうございました。